Stop giving money to women without legitimate hustle. Seun Jimoh wants men. Baba go give. He say women wey no get work, no dey know value of money. No be him go tell wetin I go do. You go give. I go give. I go give. If I talk that, they say woman affairs. How normal human being wey God create, wey heaven and earth, God give you sense, give you everything, you hustle for your money. No. You come go give one girl wey just sit down there tight. And do you know the painful part? You go send woman money, your hard-earned money. When you sit down for Galaxy morning afternoon, you tell you thanks. Thanks. Some go say no be sin. That thanks no dey. Some go say sin. Dem no dey write. Na TNX. TXN. TNX. Say thanks. Thanks. Some go say sin. Yesterday I buy. Chai, chai. Wow, guy dey enter depression. We dey talk about giving women money. What do you think? Chai. Eh? Oh, Panya sweet. Hey! Panya is very. My God. Yes, I wan win it. Ah, before person enter depression, abeg. Panya. Hey, what you dey talk about? I say na women. They say stop giving women money. Women wey no get. No, but who get money dey give woman. I don't get. But normally, it's good to give women money. Women wey dey appreciate. Ah, women wey dey appreciate, yes. Say stop, maybe you know say maybe they don, this guy don give person money. Maybe don give woman money. Maybe woman don try say send me transport. I will call. I send girl transport to come see me. I say make I call her to know whether he don dey road. Na the boyfriend pick am say we have seen it. I say we? I say yes. We are the choosing. Thank you for the first go fill gas. Chai, take chop. Buy Indomie and egg. The girl snap picture send me say thank you since yesterday I never chop. Yeah, boyfriend. No be the girl wey. But woman don do me that thing o. This guy dey, na guy. E dey Benin that time wey things rough. No, wey things sweet. Okay. Ah, things sweet for you one time. Ah ah. That time when I win. Wetin come happen? Na mismanagement now. You don talk wey talk yesterday good. We talk about Nancy Black. He say Nancy Black when I train, say my boy, say he don make am, I dey Galaxy. No be by who? First, bros, how many of your boys dey UK now? With I have two. Two of your boys. Where you dey? I dey. Does that mean you're not doing well? I'm doing well. This one dey do na doing well. I go to UK, I come back. Wait, this one you are not doing well. Two of your boys dey. You don't know what. Wait, two of your boys dey America. You are yes. Then I go to UK, I return. You go to UK. Don't bring this topic come o. Two of your boys dey UK, him dey here dey shout. E don happen. Gbam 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 gbam. This na the tori wey we carry come. That is the joy. That's the joy. That's the joy. That's the joy of fatherhood. That's the joy of fatherhood. In fact, my prayer is that they should do greater. Yes, that's joy of fatherhood. If you go to UK now, you'll be stranded. I will not be. Yes, that's joy of fatherhood. Okay, they say I will not be. Yeah. Okay, on a serious note, if you go to UK, how many people do you have in UK? You cannot buy it. I got nobody. I got Jesus. I call Jesus. Chukwu, I dey UK, send me helper. Say I got nobody. They go pack mad people. Not like how did you get mad men? No be me mad o. The report I gave was valid now. I said it's not about you, it's about you, the integrity of you. Let's talk about his management of fund. Where you Okay, okay. Then back then, I had money. You understand? Consent to get wey dey Benin. So I was just giving money. I was just giving that money. That thing follow for wetin. That make Thank you. Now, you win award that time o, best comedian o. Best. I say, I like under a week. That way you hot well well. Under a week, I get like that kind 5 M. But enjoyment. Chai. Baba, we dey go club na, na we dey ball. If na that time sing Panya say for promote. I for use the money promote, you understand? That's how we dey ball. Dey do. Hey, get no be your time say I be. Once I on Facebook, me and Facebook are 5 and 6 now. Once I just open Facebook like this, bah, just see any alpha from Kaduna. Me, I no dey do all those nyare nyare. Kaduna, Benin, Port Harcourt, dem dey find me come Abuja. You understand? They that time na dey that time na your buy that car wey dem carry. Yeah, wey dey. Oh my God. Do am something o. AC dey. I dey put my AC for mortuary standard. That's how I dey tell people say e good make person dey rich. If you get money, be good to people. No stingy o. If you get money, no dey stingy o. One of my uncle wey stingy, when he come die, dem no wear am hand glove o. Even cotton wool dem no put for. So you squandered 5 million. Squandered 5 million in one. 5 million just go like that. And you dey talk am. But I say, wait, look, you have no shame. I have, yeah, fine. You know why? You know why? I say it out so that people will learn from me. You understand? But now, my brother, if you give me now, if you give me 1 million, 1 million, you go keep am well. I go see you and carry woman.